Bon dia na Vice Presidente di Parlamento, señor Raymond Kamperveen. Por cierto cu awe ta celebrando un aña mas di bida y salud, masha masha pabien. Na nos Prome Minister Evelyn Wever-Croes, na Minister Glenbert Croes, na Minister Endy Croes, na Minister Dangui Oduber, na nos Parlamentarionan presente, señor Marco Berlis, Ricky Hoek, Parlamentario Darlene Guedes Erasmus, Parlamentario Hendrik Tevreden. Tambe nos ta yama un bon bini na CEO di AHATA, señora Tisa Lasorte. Na tur e famia grandi di Enseñansa pa Empleo, na e dosentenan, na e stakeholdersnan, invitadosnan, bon dia y bon bini den e conferencia di prensa awe mainta, unda cu nos ta cla pa bay anuncia y mira e rebranding, e reapertura y e desvelo pa loke ta trata e Enseñansa pa Empleo completamente nobo. Modernista. Nos ta kla pa inisiá awe mainta e konferensia di prensa awe djaluna 13 di novèmber i nos ta yama padilanti Minister Glenbert Croes pa nos por skucha e palabranan di e bunita apertura aki. Bon bini. Masha masha danki. Kuminsá siman ku un aplauso ta drecha bo animo di biaha. Un ta tur djaluna e ta pasa, no? Pero awe si ta un señal di un bon djaluna. Ta un dia grandi pa henter e famia di Gobierno di Aruba y Enseñansa pa Empleo. E mester ta un dia grandi tambe pa henter Aruba, pasobra Enseñansa pa Empleo tin 35 aña e aña aki ku ta eksistí, for di aña 88, m'a komprondé, el a el a kuminsá. I ta un di e institutonan ku a prove a demostrá di a provee un ròl importante den momentonan di desafio pa Aruba. Tempu ku el a wòrdu lantá ta tempu ku Lago a sera. E tempu ei Aruba a hasi un kompromiso pa bai desaroyá e sektor hotelero grandemente y bon awor aki nos ta na un momento desafiante tambe. P'esei mi ta hopi contento cu e presencia di nos honorable vicepresidente di Parlamento, Raymond Kamperveen, di mi banda tambe hopi bendicion riba bo dia, danki pa riba bo cumpleaños bo ta akinan presente. Mi ta sumamente orguyoso di presencia di nos Minister President Evelyn Wever-Croes cu semper ta apoya E proyectonan importante pa Aruba. Mi ta sumamente contento cu e presencia di mi colega, amigo y rumannan Endy Croes, Minister di Enseñansa, Dangui Oduber, Minister di Turismo, na nos parlamentario, honorable miembronan di parlamento, honorable miembronan di parlamento cu ta apoya e base di nos di nos gestion. Outorisá presupuesto, outorisá maneho, sostené maneho, sugerí maneho òf mehoransa den maneho, kambio den maneho, guia nos. Honorable miembro di Parlamento Marco Berlis, Ricky Hoek, Darlene Guedes Erasmus, Hendrik Tevreden komo lider di nos frakshon, masha masha danki pa boso presensia. Na nos stakeholders asina importante awe representá di dor di entre otro Tisa, Francesco, tur kompanianan ku ta departamentonan di gobièrnu ku ta ku ta apoyá nos, tambe propietario di e edifisio ku ta apoyá nos kinan representá dor di Nina, na stakeholdersnan di sektor hotelero pero awe ta presente mi ta wak e GM di di Iberostar, danki Arnold para estar presente. Na e famia di Enseñansa pa Empleo, ora bo weita e datosnan di Enseñansa pa Empleo ku nos tin 1600 kursista e aña aki. Segun mi nos hasi un fout chikito, segun mi nos no a traha un video, mi ta wak esnan ku ta traha huntu ku nos, dikon den ki estado nos a haya Enseñansa pa Empleo. Dia ku mi a tum'é over. Mare, mare bos por a mir'é. Pero nos ta un, manera ta bisa, bo ta habri siman ku aplauso, nos ta ten'é positivo, nos ta kinan pa selebrá loke awe boso ta wak boso dilanti. Un enseñansa pa empleo totalmente renobá, un enseñansa pa empleo totalmente modernisá, un enseñansa pa empleo ku ta dunando 1600 kursista Curso, boso sa cuanto ta tin aña pasa? 600. E aña aki nos tin 1600 cursista cu expectativa cu e ta bay sigui crece. Mi ta duna boso un par di otro datos. Aña pasa nos ta tin 31 klas. E aña aki nos tin 64 klas. Vaknan, cursonan, vaknan cu ta wordo ofreci, aña pasa tabatin 19, y aña aki tin 27. Cu expectativa cu ta sigui crece. Danki, honorable miembro di Parlamento Seti, pa ta presente. Pa nos ta importante cu bo t'ey. Kiermen, y bo ta tur esey ta wordo haci cu 10 trahado. Y mi kier menciona nan nomber. Sabine, danki pa e liderazgo. Kyla, Francis, Samantha, mi kier corda pa mi cabes, pa mi mi homber, bo sabi, pa mi no laga hende afo. Sabine, Kyla, Francis, Samantha, Maxi, Jenny, Julissa, José, Bea, Wancho. Cu 10 trahado ta haciendo tur esey, obviamente, nos tin sigur, sigur, nan merece un aplauso sobre nan ta cargando e instituto importante aki. Y claro, nos tin nos maestro, ami ta yama manera di scol, no? Manera di curso. Esnan cu ta duna les den e cursonan, mi ta gradici boso pa boso apoyo. Atrobe nos un momento desafiante. Nos a pasa door di un pandemia, heronbijscholing, skilling, reskilling, training, retraining, tambe ta fundamental pa asina nos por sigura cu nos hendenan cu a perde trabou of cu ta buscando un oportunidad pa oportunidad nobo, nos trahadornan cu kier profesionalisa nan mes of kier un promotion of kier un cambio di carera, cu un dado momento Enseñansa pa Empleo ta brindando e oportunidad aki. Y e hecho cu mi colega Andy ta akinan, Andy ta un colega cu ta, a la vez ta un gran amigo, a la vez ta un di e ministernan cu mas ta pone bo presion. Pasobra, si bo cuanto Andy ta haciendo, pa keep up cu Andy ta hopi dificil, pero e ta pone un presion positivo riba bo pa bo make sure cu bo tambe move, no? Bo no ta yega nunca, pero ta un presion positivo cu nos ta encanta e cooperacion cune, ta tremendo pasobra esaki ta educacion pa fishi, no? Andy ta handle educacion en general y tin di nos trahadornan ta miho cu nan man, tin tur trahador tin talento. Y nos kier polish nan talento, nos kier polish oportunidad, pesey mi ta felicita Enseñansa pa Empleo cu un logo nobo y rebranding. Y mi ta gusta e lema tambe, amplia e conocemento y aumenta e oportunidad. Y mi kier resalta e presencia di TISA akinan como AHATA. Sector hotelero ta un partner importante pa Enseñansa pa Empleo. Nan ta yudando nos cu cursonan, mi ta menciona Marriott tambe, cursonan pa casino dealers, boso mester weta security officers, no, hende cu ta traha security, tuma les pa bira casino dealer. Cu un avance enormemente pa nan. Si nos mester weta, cu apoyo di AHATA, cursonan di bartenders, waiters, cu hopi hende ta haciendo uso di nan. Y Enseñansa pa Empleo ta pa tur hende cu ta biba na Aruba. Si bo a nace na Aruba, bo no nace na Aruba, Enseñansa pa Empleo ta pa bo. Pero tambe, Enseñansa pa Empleo ta tene cuenta cu, apesar cu ta genera bon fondo, pero ta tene cuenta tambe cu tin curso por ta caro, kiermen e ta brinda bo areglo di pago si bo kier, si bo no por paga full, no? Kiermen e tin un maneho social di handle con nan ta cobra tur ciudadano. Y nos ta encurasha tur hende pa haci uso di Enseñansa pa Empleo. Tambe mi kier anuncia cu e gran fundeshi aki di Enseñansa pa Empleo, mirando e forsa di nos sector turistico, danki na gran maneho cu mi ta kere cu Dangui tambe ta pa historia e miho minister di turismo cu den historia di nos pais nos yega ta tin, pasobra si bo ta con turismo ta teniendo nos progreso, nos calidad di bida, nos prosperidad creciendo, ta danki na nos turismo. Centrale Bank ta BCC y mi kier reconoce Dangui den e gran esfuerso ey. Y pero nos tambe ta diversificando. Bo sa cu turismo, probablemente, claro, tambe bin un par di hotel mas, pero tin un momento cu Aruba ta asina grandi, no? Y tin un momento cu e cantidad no no por mas, no? Por lo cual nos mester diversifica. Y p'esey mes mi a pidi Sabine crea un team pa asina nos cuminsa traha y nos a cuminsa traha caba riba enseñansa pa empleo San Nicolas y mi kier anuncia Dios mediante mi sa cu politiconan tin fama di haci promesanan cu no ta tur ora nos ta cumpli cu nan pero manera boso sa yun hende a spera cu di e manera cu mi a ricibi enseñansa pa empleo aki cu awe e lo ta den e condicion aki Wara ora bo sa drenta pasobra esaki ta di pafó. Mas importante ta loke bo ta weta paden. I ku pa fin di otro aña nos lo hasi, Dios mediante, kisas e mesun fechanan aki, e gran apertura di enseñansa pa empleo San Nicolas, pasobra pasobra ku tur e desaroyonan ku ta bin den sektor energetiko, tambe e sektor turistiko pariba di brug, Na na San Nicolas bo ta bo ta bai tin proyectonan den e zona di refineria, transformacion di e refineria, bo ta bai tin proyectonan di hidrogeno, bo cu Acciona Energia, bo tin Eagle LNG, bo tin propio web, Elmar Utilities, RDA como stakeholders, nos tin Secrets pariba, nos ta spera mas proyectonan bin, ta bin windmolens, etc. Ke men ta bai bin un transformacion economico di nos pais pa bon. I nos ta bai tin mester mas hende den e sektor tékniko. I i einanan e enseñansa pa empleo na San Nicolas, klaro ta bai tin un divishon pa pa turismo, pero grandemente alma i kuerpo di enseñansa pa empleo San Nicolas ta bai ta kursonan tékniko pa traha den e sektor energétiko i tur tur otro proyektonan ku lo bin einanan. Ke men pero esei ta pa trahadornan ku ya kaba ta trahando òf. Hendenan adulto. Mi kier pa boso sa tambe, mi ta bai termina, ku nos pa dos aña, pa dos aña nos ta trahando keto riba no solamente loke boso ta wei ta kinanan komo fruto pa nos trahadónan ku ya kaba ta òf ta trahando òf mester un trabou. Pero futuro ta bai depende di e capacidad di nos muchanan hobennan pa educa nan mes digitalmente, cu inteligencia digital. Nos tin dos aña ta trahando cu apoyo di Utilities. Como un bon ciudadano corporativo Utilities ta apoyando un proyecto cu nos ta haciendo. Andy tambe di loke nos ta yama educacion digital. Prepara nos hobennan, bo ta weta por ehempel kinanan mi ke haci reconocimiento di dos persona cu ta trahando e team ta mas grandi, pero Bruce Harms y Tania Cruz, nan ta liderisa un proyecto, bo ta bo sa tende di Coder Dojos, ta ta muchanan cu ta cuminsa traha programa cu inteligencia, educacion digital increible. Nos tin dos aña trahando caba riba e tema ey. Y nos ta nos ta activo den hopi scol pasobra nos ta realisa tambe cu economia di futuro ta bay depende di e capacidad di nos muchanan pa ta actornan importante den sector laboral pero cu educacion digital, cu inteligencia digital. Por lo cual esaki ami cu Andy ta trahando riba dje tambe y mi ta sumamente orguyoso pa comparti e momentonan aki cu bosonan, cu Aruba. Esaki ta un di e proyectonan cu ta haci bo sumamente orguyoso. E ta increible, si boso bin un anochi kinanan, boso ta weta cuanto auto ta para aki dilantinan di tur hendenan cu ta tumando curso. Ta increible. Enseñansa pa empleo, despues di 35 aña, a prueba su derecho di existencia. Mi sa cu ora cu PWC a haci su analize nan ta tapoco critico, pero si tin un instituto cu merece di tin un compromiso nacional, no ta importa si bo ta geel, bo ta berde, bo ta shinishi, bo ta blanco, bo ta roos, anyhow, ki color, esaki mester tin un compromiso nacional politico pa nos sigura cu enseñansa pa empleo, Empleo keda produsí e trahadónan di futuro pa sigurá un mihó futuro pa nos pais. Kesei mi ta hasi e ora e introdukshon, mi sa si ta pa mi pa hasié, pero mi ta pa mi ta un honor grandi pa en e momentonan aki mustrando e símbolo di kompromiso nashonal ei introdusí na bosonan nos flamante estimada Minister President di nos pais Evelyn Wever-Croes. Bon dia. Ta lucha un poco cu e biento akinan. Un bon dia, un bon bini na tur presente. Nos tin vicepresidente di Parlamento, miembronan di Parlamento, colega ministernan, tur invitados. Awe nos akinan pa un momento especial, no solamente pa Enseñansa pa Empleo, no solamente pa Gabinete Wever-Croes, pero pa henter Aruba. Paso Aruba na e momentonan aki ta den pleno recuperacion. Un recuperacion cu institutonan financiero renombra manera IMF a cataloga como un recuperacion impresionante, despues di un pandemia cu a haci nos hopi daño. Un pandemia cu a bay cu un cuart di nos GDP. Un pandemia cu a laga nos cu un debe di 916 miyon florin. Un pandemia cu a trece cune cu un di cada dos adulto durante pandemia tabata depende di gobierno y un desempleo cu a subi te na 8.8%. E pandemia aki a demostra con vulnerabel nos ta akinan na Aruba, dependiendo di un solo pilar economico. Un pilar cu a trece hopi progreso y bienestar, pero cu nos no por sigui confia riba un pilar so. Nos a bisa e tempo ey di pandemia nos kier recupera, pero nos no kier solamente bounce back caminda nos tabata ta, nos kier bounce forward. Nos kier pa Aruba bira mas fuerte y mas resiliente. Y un publicacion di siman pasa di Banco Central ta mustra cu nos no a solamente bounce back, pero cu nos ta bounce forward. Turismo, por ehempel, ya caba e cantidad di turistanan a surpasa e nivel prome cu pandemia di basta tempo pasa. Nos a mira cu tourism receipts pa e aña aki ta un 42% mas halto cu prome cu pandemia y pa otro aña ainda ta spera cu ta sigui crece cu 6.4% mas. Nos economia, si bo mira bon, e aña aki nos tin un crecemento economico di 10% y pa otro aña un crecemento premira di 4.6%. Nos GDP e aña aki ya caba ta 106.7% compara cu prome cu pandemia. Tur esey ta mustra con fuerte y resiliente nos ta birando. Nos desempleo, pa aña pa aña pasa, ora cu el a wordo midi, mirando cu desempleo durante e pandemia ta 8.8%, aña pasa a yega na cifra mas abou cu nos conoce den historia di 4.3%. Y den un aña di tempo, bo ta mira cu 2 mil cupo di trabou a bin acerca. Desempleo bou nos hobennan ta keda halto. Durante e pandemia, el a yega te na 25.9%, awor akinan ta ya na 9.9%. Halto ainda, pero hopi mas abou, y tambe ta bahando. Financieramente, nos ta mira cu Aruba conoce un surplus aki den presupuesto y presupuesto di otro aña tambe, y e cifranan cu ta duna proyeccion anual pa e tempo nos dilanti tambe ta confirma e surplus. Y nos ta mirando cu e inflacion ta bahando. Pa Aruba, a premira un inflacion aki di 5,5%, nos ta mira cu ta bay finalisa na 3,2%, siendo cu Caribe ta mira un inflacion di 1%. Pues nos a bounce back, pero nos kier bounce forward cu mas forsa. Nos kier bira mas resiliente y pa esaki nos tin cu diversifica nos economia. E sector mas lihe cu nos bay diversifica ta e sector di energia, manera colega minister Glenbert Croes a caba di bisa. Y eynan Enseñansa pa Empleo tambe lo tin un trabou hopi importante. Covid a mustra nos cu nos tin cu sigui cambia, nos tin cu keda cambia y adapta na tur cambio cu ta bin den nos bida. Nos no por para keto. Y akinan na Enseñansa pa Empleo, ta caminda cu nos ta yuda abo tambe. Si bo kier cambia di trabou, si bo no tin trabou, si bo kier busca un oportunidad nobo. Mi kier felicita Enseñansa pa Empleo cu e cambionan importante aki. No solamente awe nos ta aki pa celebra e desvelo di logo, esey ta hopi importante y e nificacion di dje. Pero nos ta aki pa celebra e hecho cu Enseñansa pa Empleo a demostra. Den apenas 2021, ora cu minister Glenbert Croes a tuma over y a apunta un ekipo nobo, di 2021 pa 2022, 600 y pico cursista. Y di 2022 pa 2023, 1.600 y pico cursista. Nos ta bay pa 2.600 y pico cursista otro aña. Pabien cu e cambionan asina importante, pabien. na Minister Glenbert Croes pa bo vision, bo determinacion den haci un diferencia realmente. Un danki di curason na tur e stakeholders cu ta haciendo e proyecto aki posibel, paso sin boso e lo no ta posibel. Nos kier pa cada ciudadano haya un oportunidad, un oportunidad digno pa e por gana su pan y pa pone cuminda riba mesa di su famia. Pero sin e stakeholdersnan, sin e doñonan di trabou cu ta coopera, nos no por logra esaki tampoco. Enseñansa pa Empleo, manera cu Minister Glenbert Croes a bisa, a nace na 88 despues cu Lago a cera. A bin a mustra necesidad di her-, om en bijscholing, di importancia pa asina nos por a prepara nos trahadornan pa e turismo cu ta booming na e momento ey. Covid ta similar cu locual cu e ciere di Lago a haci. Y pesey mi ta sigur cu Enseñansa pa Empleo den esaki tambe lo yuda nos pa diversifica nos economia manera cu tanto nos kier. Un danki, mi tin tur confiansa bou liderazgo di Minister Glenbert Croes, bou liderazgo di Sabine de Groot y tur esnan cu ta traha akinan na Enseñansa pa Empleo y tur e stakeholders cu ta coopera, mi tin tur confiansa cu boso lo yuda nos pa Aruba por sigui desaroya. Masha danki. Masha danki na nos Prome Minister y tambe na Minister Glenbert Croes pa tur e amplio informacion brinda y comparti cu nos pueblo di Aruba awe mainta acerca di un tematica asina importante cu ta e enseñansa pa empleo. Su rebranding, su reapertura y na e momentonan aki nos ta bay pasa over pa cortamento di cinta. Nos ta yama nos Prome Minister y Minister Glenbert Croes na nos miembronan di prensa pa asina aki nan por capta e momento cu ta bay corta e cinta aki pa enseñansa pa empleo. Alabes mi kier invita mi coleganan minister pa join nos, mi kier invita tur honorable miembro di Parlamento, vicepresidente di Parlamento pa join nos. Mi deseo ta ta, mi sa mi ta kibrando protocol, pero mi deseo ta pa nos mustra un compromiso nacional, un confiansa, un fe cu nos ta deposita, un apoyo cu nos ta deposita di un instituto cu ta asina importante pa tur trahador su futuro y pa Aruba su futuro. Mi kier invita tur miembro di Parlamento, tur colega minister pa join nos den corte cinta aki hunto como un gesto simbolico di nos compromiso nacional cu enseñansa pa empleo.